FM yaga binini no kuri internet kuri BBC Gahuzamiryango.com. Ubu ni isaha imwe n'igice z'ijoro i Nairobi, ni isaha 12 n'igice z'umugoroba mu Burundi no mu Rwanda. Muri kumwe na Bernard Bankukira. Ndabaha mwiriwe mwebwe mwese mubandanye mu kuri BBC Gahuzamiryango, ikaze mu makuru kuri no gatatu igenekerezo rya mbere ukwezi kwa kane umwaka w'2026. Izi ni ingabo za mu makuru tugiye kwashikiriza inyuma yo guturika kudasanzwe kwa rero kubera imikambi imwe ya gisirikare mu gisagara cya Bujumbura kononye bitari bike. Abanyagihugu barashaka abajeje intwara umutekano tukabasaba n'ukuri kudufasha gusanura abana ntibavyoroshe ibintu biba biguteye giturumbuka nk'uku umugira neza yo dushikako akaduha iyo fashanyo yo bakoze. Wari bwumve irobo yakira abakiriya mu hotel canke mu buriro. Turagushikana mu gisagara ca Kigali aho ni mu Rwanda. Turaje kandi mu ntambara muri Iran, turabira hamwe ingaruka zayo mu karere ka Afrika y'ubuseruko. Mu yandi makuru, mu mikino ikipe ya Leopard ya DRC yatsindiye kujya mu gikombe cy'isi mu gihe ikipe y'Ubutaliyani yo yabuze itike ku nshuro ya gatatu yikurikiranyije. Amakuru y'imikino ntabacika gendi Yves Bucyana. Aya makuru ahagarariwe na Judas Nkundimpundu. Idonido ni nyuma y'aya makuru avuga irya nino twatukuriwe na Latifa Mutesi. Mu Burundi umuvugizi w'igisirikare hamaze gutangaza ko abantu 13 ari bo bapfuye naho 57 bagakomereka mu nkongi y'umuriro ikomeye yibasiye ububiko bw'intwaro mu kigo cya gisirikare i Bujumbura mu ijoro ryo kwa kabiri. Uwo muriro watejeje guturika kwamaze amasaha arenga 2. Umuvugizi w'igisirikare cy'u Burundi yabwiye BBC ko ubwo muriro watewe n'ikibazo cy'amashanyarazi. Sinaho President yishimiye w'iki gihugu yavuze ko nyuma y'iyo manuka yibasiye ububiko bw'intwaro u Burundi bugifite ubushobozi bwo kwirengera. Agaciro k'imigabane ku masoko mpuzamahanga kazamutse nyuma y'uko President Trump atangaje ko intambara ya Irani ishobora kurangira hagati y'ibyumweru 2 na 3 biri imbere, haba habonetse amasezerano cyangwa atabonetse. Imigabane ku masoko akomeye ya Frankfurt, London na Paris yazamutseho hafi ibice 2%. Mbere yaho Seoul yazamutseho ibice 8%, naho Tokyo izamukaho ibice 5%. Zahabu nayo yazamutse mu gaciro mu gihe ibiciro by'ibitero byagabanutse. Trump yavuze ko Washington yamaze kugera ku ntego zayo z'intambara nubwo itashoboye kugenzura umuhora wa Hormuz. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Iran Abbas Al-Ghashi yongeye guhakana ko nta biganiro biri kuba hagati ya Iran na Amerika. Mwijoro ryakeye ibihugu byo mu kigube cy'Abarabu byakomeje kuraswa no kugerageza kuburizamo drone kamikaze za Iran. Ibihugu byo mu kigobe kugeza ubu ntibirindira mu ntambara mu buryo butaziguye, ahubwo bukomeza kwirwanaho. Ibyo bihugu byagiye byishimira ubufasha kuva ku nshuti zabyo harimo n'Ubwongereza biri gutanga ibikoresho byo kwirinda ibitero byo mu kirere ku bihugu nka Saudi Arabia, Kuwait ndetse na Bahrain. Ni nkuru ya Katz Watson mwumva mu ijwi rya Judas Nkundimpundu. Mwijoro ryakeye leta zunze ubumwe za Amerika zashize ahabona video yerekana abasirikare bayo bariko batera ico zita ibisasu vyerekwa inzira kandi bidahusha ku bibanza vya gisirikare vyo mu kuzimu muri Iran. Israel nayo ivuga ko yagize igitero ku ruganda ivuga ko rwagize uruhara mu guhingura ibigwanisho vy'ubumara. Yamara Iran ivuga ko rwahingura imiti. Ibihugu vyo mu kigobe bibandanya kuraswa. Ububiko bw'igitoro ku kibuga c'indege mpuzamakungu ca Kuwait bwarashwe n'amadrone bituma haduka umuriro udasanzwe. Arabie Saoudite yavuze ko yatangiriye drone 2, Bahrain iraterwa mu gihe ubwato butwara igitoro bwakubiswe na misile atawuzi yo zazananye ku nkengera za Qatar. Hambavu yo kwigwanako ibihugu vyo muri ako karere vyipfuza ko iyi ntambara ihagarara. Abacuruzi b'icyayi muri Kenya batangaje ko afite toni 8,000 z'icyayi zifungiwe mu bubiko bwo ku cyambu cyo mu mujyi wa Mombasa bitewe n'ihagarara ry'inzira z'ubwikorezi bwo mu nyanja bifitanye isano n'intambara iri hagati ya Iran n'ibindi bihugu. Ishyirahamwe ry'abacuruzi b'icyayi muri Afrika y'Iburasirazuba ryavuze ko igihombo kuva mu ntangiriro z'ukwezi kwa gatatu cyageze kuri miliyoni 8 z'amadolari buri cyumweru. Nta cyayi kiri koherezwa mu burasirazuba bwo hagati mu gihe ubusanzwe iki gihugu cyohereza 1/4 cy'icyayi cyayo muri ako karere. Inganda z'icyayi za Iran zari zisanzwe zihura n'ibibazo birimo ingaruka z'intambara y'Uburusiya na Ukraine. Bernard. Urakoze Latifa
duhera aya makuru ibujumbura mu Burundi aho imitima iriko irasubira mu kibanza inyuma y'ijoro ryaranze n'ubwoba bwinshi inyuma yo guturika kw'ibikoresho vya gisirikare mu kambi ya base muri zone ya Musaga harabapfuye harabakomeretse n'ivyononekaye vyinshi mu kanya umuvugizi wa gisirikare yatumye ko abamenyesha makuru kugira ngo avuge uko vyagenze n'ibimaze kumenyekana kugira ngo ko vyononekaye ariko imbere yaho reka tubanze twumve uko bamwe mu banyabujumbura baciye muri ivyo bihe bitari vyoroshe ni inkuru ya Patrick Waso ariko mukayishikirizwa na Jidase Hundimpundu. Aha ni ku Musaga kw'ibarabara mpimba riri hafi y'ikambi Kambaza yaraye yadutsemo umuriro wahitanye ububiko bw'ibigwanisho mu gisagara ca Bujumbura. Ibisenge vy'amazu nka yose ari kuri iri barabara vyarabomotse kubera uburemere bwo guturika kwabaye. Amazu asanzwe afise amadirisha y'ibiyo usanga ivyo biyo vyaramenaguritse ubunywenywe buri hasi. Mu gitondo c'uno musi wahura n'ababa hafi ya Kambaze bariko baragaruka mu mihani wabo bavuye iyo bari bahungiye. Nka bose bashikira gukora isuku kubera imihana yabo yayoberanye. Umwe muri bo n'Imana irakizagizavye. Urusenge rw'inzu yiwe rwose ruri hasi, ibiyo vy'amadirisha navyo nyene vyarakorotse. Byatanguye isaha 12 n'iminota nka 15 canke nka 10 kugera saa 6 z'ijoro mbona kubakura mu ibibiyo n'ubundi bikigwaho ndondereyo nja kubahungishiriza. Ibibiyo vyaratuguye ko naje ndi n'ubukomere musi y'ikirenge n'abandi bana bakomeretse baca babajana kwa muganga ubu buzima buriko buragenda neza. Abanyagihugu bo ku Musaga bavuga ko ibiturika bigitangura mu guhunga atawajana n'ubundi. Bavuga ko hari abana benshi bazimiye kubera batashoboye kujana n'abavyeyi babo n'ubu ngo bakaba bakibarondera. Mu gitondo nitwo twahavuye rero tuza kuraba kugira umuntu araba utuntu yegeranya twaguye mu gahanda dusanze nta kiyo na kimwe kikiri ku nzu plafond byose biri hasi. Ibintu byatanguye ma 18h30 19h niho navyumva ndi muri ville birabandanya abana barashwiragira no mu guhunga nta wajana n'uwundi twaregeranije abana gushika nka minwi abana babanye bataratora abana babo gushika ubu kuni ibintu vyama biteye ubwoba biteye agahinda. Mu gihe Burundi busanzwe bufise kahise kagiye karangwa n'intambara hari bamwe mu banyabujumbura ivyaraye bibaye vyatonetse ku mitima bituma basubira kugira ihungabana. Twaraye tutaryamye gushika mu gitondo kwa dufata abana biruka ngira Imana iraza gutanga ihumure biraza kugenda neza. Abanyagihugu bahatakarije ivyabo basaba gushumbushwa. Abajeje intwaro n'umutekano tukabasaba n'ukuri kudufasha gusanura abana ntibavyorosha ibintu biba biguteye giturumbuka nk'uku. Abajejwe intwaro ikintu umuntu yobasaba mbure nuko turasubira ko vyo bavyarangiye kugira ngo umuntu subire yiorganize arabe yuko yosubira mu vyiwe asubire mu buzima bwa misi yose. Ivyo dusaba abajeje intwaro n'umutekano twasaba ko boducungerera umutekano ntibize bisubire kandi baze baturabe badufate mu mugongo ko barabona ko hari ibintu vyaraye vyononekaye. Umugira neza yo dushikako akaduha iyo fashanyo yobakoze kaduseruka akaduha ayo makaye y'abana canke uniforme akadufasha no gusanura inonzo. Mu gisagara ca Bujumbura amakambi atandukanye ya gisirikare asanzwe ari hagati mu mihana. Harabagiye berekana amakenga ko ayo makambi ashobora gutera amasanganya. Nivyo vyaraye bishitse. Arakoze Patrick Waso kuri no nkuru ruguriye ariko mwashikijwe na Jidase Hundimpundu. Tukaruke rero kumvugizi w'igisirikare cy'u Burundi General de Brigade Gaspard Baratuza mu kanya yajeje guha ikiganiro abamenyesha makuru ababwira ivyari vyononekaye misanganya y'ububiko bw'ibikoresho bya gisirikare mikambi ya base ku Musaga mu ruko bwa Bujumbura. Ivyahononekariye ni ibi bikurikira. Abitavye Imana n'abantu bagera ku 13, abakomeretse ni 57 harimwo abasivile 54 n'abasirikare 3. Amazu n'amamodokari vyononekaye mu makartie amwamwe, ibikoresho n'inyubakwa vya gisirikare vyasambutse n'ibindi vyahiye biratukombera. Naho iryo sanganya ryashitse urwego rwo kuvuna abansi bw'u Burundi ruramenyesheje abene gihugu bose yuko naho gwatakaje ivyo bikoresho u Burundi buguma buhagaze neza mu bijanye no gukingira bene Burundi n'ivyabo nkuko vyari bisanzwe biri. Urwego rwo kuvuna abansi bw'u Burundi ruboneyeho kandi akaryo ko guhoza imiryango yose yabuze ababo kubera iryo sanganya yongera ryifuriza gukira bidatevye abakomeretse bose
bariko baravurirwa mu bitaro bitandukanye. Mu kurangiza, urwego rw'ubunabasi bw'u Burundi rusaba abarundi bose kuguma batekanye kandi bafatanye mu nda, bongere bagume barikanuye. Hagize ubona ikigwanisho kitasambutse abibwire buno nyene abajejwe intwaro canke abajejwe umutekano kugira ngo batume ko ababifitiye ubuhinga n'ubumenyi muri ivyo babibakura iruhande atavyo vyononye. Amasaha 28 rero nukuvuga umunsi wose ugira uhere iryo sanganya ribaye kuko nijoro amakuru yatanguye kudushikira turi muri studio nk'aya masaha nyene ariko gushika ubu imbere yuko atanga ivyo biharuro ni ivyari vyononekaye ntivyari bwamenyekane. Prime Ndikumagenge uravye aho ikambaze iri ikabari ububiko bw'ibigwanisho byari ibintu biboneka ko habaye isanganya aho kononeka ibintu vyinshi. Ego cyane Bernard, kuko urabye kambaza hitumbereye iri hagati y'amakartier, hari quartier Kinanira, hari quartier Musaga, hari ni bohero rya Mpimba ririmwe abantu benshi ryageze kwa rirenza ibihumbi 8 wongira ngo bashobora kuba ari munsi gatoyi. Rero ko hantu hari ububiko nkaho hari hagati mu mihana y'abantu hagize isanganya riba bya bintu byumvikana yuko hashobora kuba ingaruka zikomeye cyane, uretse nuko ibigwanisho bikomakomeye nk'amabombe, amagrenade canke za rokete biramutse bitewe n'umuriro biranaguruka bigashika kure, kandi n'ubu biraboneka hari abantu bavuga yuko hari umuntu yapfuye nkaho mu Gihosha canke mu Gisande mani kure cane ugeranije no muri baze ni nko kilometero birenga 5. Urumva yuko ibigwanisho biramutse bituritse ko bigira ingaruka zikomeye n'ibintu byumvikana. Kandi muri ako gace nyene mengo hari amakambi menshi ya gisirikare. Ego birabye Musaga ngira ngo kera hari nk'agace k'amakambi uko urabona uhereye kuri Kamuha ugenda metero nkeyi ukabushikiriye ishuri rikuru rya gisirikare nayo ni kambi iyo nayo ifatanye na baze uvuye muri baze ushikira ahahori yitwa Bateho Parabu yarimiwe ariko nubu hakorerwa ibikorwa bya gisirikare kubananya hitwa muri Blende. Urumva ko rwari urukurikirane rw'amakambi. Hanyuma none umuntu twumva umengo ziri mu ayo makamba ari hagati mu makartier, niko vyamye bimeze kuva kera. Oya siko byamye bimeze, ngira byavanye nuko igisagara cagiye kirakura ayo makambi acubakwa aho mu manuko bw'isagara ca Bujumbura ngaho muri zone ya Musaga hari atamakartier, hari amakartier menshi ni mashasha nka Gasekebuye ni shasha, Kinanira ya kane ni shasha, eka na Musaga si ya kera cane. Izo zagiye ziraza rero gusa cyo kwibaza no kumenya niba amakambi yatezwa kuba aguma nubu ari hagati mu gihe yaramaze kurengerwa, kuko umuntu yovuga ati ubu yaramizwe n'amakartier asanzwe abanyagihugu babamo. Urakoze Prime kuri izi nsiguro duhaye. Twibutse abadukurikira yuko wagumye ukurikira ukungene ivy'iryo turika ryarayibaye i Bujumbura ryagiye ryagenda. Tuje mu buhinga bwa none neza mu Rwanda aho ushobora gusohokera ahantu maze ukakigwa na robo, nubwo hashobora kuba harabibaza ko bidashoboka ariko bomenya ko muri iki gihugu zahageze. Mugenzi wacu Jean-Claude Mwambutsa ari Kigali yagendeye imwe muri restaurant zikoresha izo robo zifatanya n'abantu, aratubwira uko yabibonye. Ngaha turi yego nahitegerereza nuko ngo Cynthia Umutoni umuyobozi wa One Love Cafe ahagararanye na robo Mahoro, iyi ikaba ifasha abakozi kwakira abashyitsi. Ni restaurant iri mu gace kabifite ka Kimihurura mu mujyi wa Kigali. Nkiyagera nahawe amabwiriza sinagombaga guhungabanya umudendezo ndetse n'ibanga ry'abaje kwiyakira. Nigiriye inama yo gusaba mugenzi wanjye kwicara ahantu akagira icyo asaba kandi agategeka ko agihabwa n'amahoro. Uko niko yamwakiriye mbere yuko ayegera agafata ibyo kurya, hanyuma amahoro igahindukira ikagenda. Negereye Umutoni Cynthia umuyobozi w'iyi restaurant mubaza uko bagize igitekerezo cyo kuzana izi robo mu kwakira abashyitsi. Twapihereza ibiryo nkayibwira ngo yijyana kuri ya table ikayijyana ikayigezayo, irabanza ikakusuhuza ikakubwira ko ikuzaniye ibiryo, yarangiza ikaguha n'umwanya wo kuba wabifata wabikuraho and then ikanagusezera neza cyane. Ntabwo zakira abakiriya, zikwakira kuko zifite undi muntu uyiherekeje, ifite ahantu igomba kujya n'aho igomba kugarukira.
nifuje kumenya uko abakiriya bakira izi robo. Abakiriya hafi ya bose binjoyinga kuba bayibona nyine ibazaniye ikintu cyane ko nyine n'uburyo bwo kugira ngo uruhure mu mutwe ni nk'uko wakira hari ibikinisho cyangwa se ukahashyira ibintu biruhura abantu mu mutwe bishobora gutuma nyine umuntu avuga ati reka ndebe n'akari ukuntu gakora wow reka ndebe ndabona ari byiza nyine ugasanga abantu hafi ya bose barabikunze, ari abana barabikunda, ari abantu bakuru, nta muntu nabonye n'umwe wisubiza inyuma. Mu gihe imikoreshereze ya za robo igenda ikaza umurego cyane cyane mu nganda, hari aho bikanga ko izi mashini zishobora kubuza abantu amahirwe yo kubona akazi. Dusanzwe tuzi ko amarobo mu buzima busanzwe ahantu hari inganda akora nyine ahantu nk'utuzi twa manyepawa ariko indasitiri yacu ntago mu by'ukuri ikeneye gukoreshwamo amarobo mu mwanya w'abantu. Umuntu asohoka agiye hanze cyangwa se agiye mu resitora cyangwa amahoteli kugira ngo ahindure ikirere cyangwa se mu buryo bwo kuruhuka kwishimisha, ntabwo ubwo buryo bwose wabubona udahuramo n'umuntu. Ibyo byose ndi kukubwira ntabwo robo yabikora. Nubwo izi robo zikora imirimo itandukanye ngo biracyagoye ko zakoreshwa hamwe na hamwe kubera imigendere yazo ntizishobora gukorera ahari inzira zidashashe neza, ahari ibintu zasitaraho nko mu byatsi cyangwa se ahantu hategereye internet. Ku bafite impungenge ko iri koranabuhanga ryabambura imirimo ngo bizafata igihe kirekire ko izi robo zakora akazi bitabaye ngombwa ko ziyambaza umuntu. Jean-Claude Mwambutsa, BBC Gahuzamiryango mu mujyi wa Kigali. Arakoze Jean-Claude Mwambutsa. Ubu naho reka tubahonje kunona gwejo. Mu kiganiro nana cyo kuri wa kane twabateguriye mubona muheto w'umwirasi wikunda kubi kandi utagira n'icyo yubaha mwese umutindisi ubwo naba mbeshye. Ukuri rero nuko ngewe ubu na Chris twongeye. Iki winyinisha nye mbwira icyo mpamagariye nsubire mu kazi kanjye kandi ntushake kunkuramo amagambo wa mwana we. Ni 12:45 kuri BBC. Ubu naho duha ikaze Ive Bucana mu makuru y'inkino. Imikino kuri BBC Gahuzamiryango. Mwereho neza mwese bakunzi b'imikino kuri BBC. Ikipe y'igihugu ya Repubulika ya Demokarasi ya Congo Leopard yarayitsinze ikipe y'igihugu ya Jamaica izwi nka Reggae Boys igitego kimwe ku busa mu mukino wabereye mu gihugu cya Mexique mu ijoro ryakeye. Ni igitego cyinjijwe na myugariro Axel Twanzebe ku munota w'ijana, iminota 90 yari yarangiye ari ubusa ku busa. Ni ibyishimo bikomeye ku banyekongo kuko ikipe yabo yaherukaga mu gikombe cy'isi mu 1974 cyabereye mu Budage, icyo gihe yitwaga Zaire. Itangazo ryashyizweho umukono na Minisitiri w'Umurimo Ferdinand Masamba rivuga ko igihugu cyatanze konje y'uyu munsi. Igikombe cy'isi cy'uyu mwaka kizatangira tariki 11 z'ukwezi kwa gatandatu, kizabera muri Canada, Amerika na Mexico. Ikipe ya Congo iri mu itsinda K ihuriyemo na Uzbekistan, Portugal na Colombia. Ubutaliyani bwo bumaze gutwara iki gikombe cy'isi inshuro enye. Mu kimwaro cyinshi bwasezerewe na Bosnia Herzegovina bituma butabasha kujya mu gikombe cy'isi ku nshuro ya gatatu yikurikiranya. Bosnia Herzegovina iyobowe na kapiteni wayo w'imyaka 40 Edin Dzeko ubu yabonye itike yo kujya mu gikombe cy'isi ku nshuro ya kabiri mu mateka yayo, aho izahura na Canada, Qatar n'Ubusuwisi mu itsinda B. Umutoza Gennaro Gattuso wari wuzuye amarira yashimangiye ko ejo hazaza he atari ingenzi nyuma y'uko umuyobozi w'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Butaliyani abwiye abanyamakuru ko yasabye Gattuso kuguma mu nshingano ze. Ni mu gihe rutahizamu wa Arsenal Victor Gyökeres yongeye kwiyerekana mu buryo budasanzwe, yafashe ikipe ya Swede gusezerera Pologne iyitsindiye iwayo 3-2, harimo icya gatatu cyatsinzwe na Gyökeres. Swede zabigiye mu gikombe cy'isi cya kabiri kuva mu mwaka wa 2018. Biteganyijwe ko bazatangira urugendo rwabo bakina na Tunisia i Guadeloupe muri Mexique mbere yo guhura n'Ubuholandi ndetse n'Ubutaliyani muri leta ya Texas muri leta zunze ubumwe za Amerika. Hagati aho Lewandowski azabura mu gikombe cy'isi, ni bandi bakinnyi bandi bakomeye bazakiburamo.
Lewandowski numwe mu batahiza mu bakomeye mu myaka 15 ishize, ari mu mazina akomeye atazakina iki gikombe cy'isi. Uyu rutahizamu wa Barcelona w'imyaka 37 umaze gutsindira igihugu cye ibitego 89 ntibyamushobokeye rero gufasha igihugu cye ubwo cyatsindwaga na Sweden 3-2. Yashobora kuba yakinnye irushanwa rikuru rya nyuma mu rwego mpuzamahanga. Undi ni Gianluigi Donnarumma, umunyezamu w'ikipe Manchester City. Yabaye umwe mu banyezamu bitwaye neza muri shampiyona y'Ubwongereza muri uyu mwaka kuva yava muri Paris Saint-Germain aguzwe miliyoni 23 z'amapaundi mu kwezi kwa 9 nyuma yo gufasha iyo kipe yo mu Bufaransa kwegukana igikombe cya Champions League umwaka ushize. Nubwo yabaye umukinnyi mwiza w'irushanwa ubwo Ubutaliyani bwegukanaga igikombe cy'Uburayi 2020, yongeye kubura amahirwe yo kujya mu gikombe cy'isi nyuma y'uko Ubutaliyani butsinzwe na Bosnia. Ayo niyo y'imikino nabateguriye Gendi Yves Bucyana. Arakoze Yves Bucyana kuri ano makuru adushikirije. Juventine, abakunzi Gahuzamiryango bagize byinshi bavuga. Yego, reka duhere kuri no nkuru Yves yavuze ko muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo barabinjiye mu gikombe kujya guhatanira igikombe cy'isi. Ubu batanze konje. Abadukurikira batanze ibitekerezo kuri iyi nkuru. Hari uwitwa Munanira Jose yababwiye ati congratulations, naho Vedaste wati tubari inyuma. Hanyuma indi nkuru abadukurikira batanze ibitekerezo nivuga ku ngaruka z'intambara ku isi. Ubu ngubu Tanzania yazamuye igiciro cy'ibitoro. Abadukurikira batanze ibitekerezo. Witwa Gatera yanditse ati kumbi mu Rwanda lisansi niho igura make ugereranyije na Tanzania. Uwitwa Nzitunga we yavuze ati niba bazamuye ibiciro ariko ibitoro bikabiboneka ni ibintu byiza cyane kuko hari ahandi batabibona. Naho indi nkuru twakurikizaho nivuga ko mu Burundi abantu 13 bapfuye Bujumbura kubera guturika mu kigo cya gisirikare byabaye ku munsi w'ejo. Witwa Twahirwa yanditse ati pole sana abavandimwe Barundi. Naho uwitwa Josiane ati birababaje abarundi bakomere kandi mwihangane mwahuye n'ingorane kweri. Hanyuma indi nkuru abadukurikiye batanze ibitekerezo nivuga ko President Trump yavuze ko umuperezida mushya wa Iran yasabye agahenge. Witwa Vianney yanditse ati yarazi ngo ni Venezuela nagume hamwe bamwereke ko atari umwami w'isi. Iran ntago izabyemera. Ferdi nawe yanditse ati navuge ko yatsinzwe amanika amaboko. Iyi ni zimwe mu nkuru abadukurikira batanze ibitekerezo. Twabwira ko bajya kuri Facebook, bajya kuri Twitter, bajya ndetse no kuri website yacu bagatanga ibitekerezo tukazabibasoma no ku munsi w'ejo n'indi minsi. Urakoze cyane Juventine. Ubu naho duhe ikaze Yvette Kabatesi mu kiganiro c'abagore aho abaganirira ku busizi canke kwivuga amazina n'imbavu kinyabihanga canke ikabuyenge mu Burundi. Mwireho neza. Ubusizi ni inganzo yahozeho kuva kera. Amateka y'u Rwanda agaragaza ko bwatangiye ku ngoma ya Ruganzu Ndori ahasaga mu 1510. Gusa iyi nganzo yakunze gusa n'ititaweho ndetse ikagaragara mu bantu bafite imyaka yo hejuru. Ariko Claudine Murekatete, umukobwa w'imyaka 29, yiyemeje guteza imbere iyi nganzo ndetse ubu akaba nabihuza n'ikoranabuhanga rigezweho. Nitwa Kabanyana k'abakobwa, ndi umukobwa wibatura mu museso nk'inyakura mu turimo maze nakubura umucyo ukabengerana ibikari. Murakoze cyane. Ntabwo ushobora kuvuga izina ryawe rimwe ryonyine. Urumva ndi umusizi n'ubundi uko nivuga ntabwo bitana n'ibisigo ntibitana n'ubusizi. Rero hashize umwaka urenga gatoya tuganiriye utubwiye uburyo watangiye ubusizi, ariko se kuva ico gihe tubwira ikintu cyahindutse Murekatete. Hahindutse byinshi ariko by'umwihariko n'ubundi bikuza ya nganzo yanjye y'ubusizi. Ndumva duherukana nibaruka yampindutse nte, nyuma yaho nibarutse amakiriro, nongera nibaruka rubatse, n'ubu nibarutse n'icyanditswe. Wenda tutarajya muri ibyo bikorwa nuvuga ngo wibarutse, nuvuga ngo ni ibisigo bishyashya wahimbye. Yego, ni ibisigo bishya nagize umugisha wo kuvana mu makayi nkabishyira by'umwihariko mu buryo bugezweho bw'amajwi ndetse n'amashusho. Ushobora kumva ibisigo byanjye byose unabireba mu buryo bw'amashusho meza cyane.
kwikoranabuhanga. Yego. Ikoranabuhanga rero aho ntiryabangamira wa mwimerere w'ubusizi bumwe twari tumenyereye bwa kera, mbese bukaba bwagabanya icyanga cyabwo. Ahubwo ikoranabuhanga ni iryo kudufasha kugira ngo bya bihangano byacu byiza bisigasira umuco, indangagaciro bigere ku banyarwanda mu buryo bworoshye. Hama rero kubura uri umukobwa ukoreye inganzo nakwita ngo niyo abantu bakuru, niko abantu bakunze kuvuga. Kuba rero ubu warabishize mu buryo bw'ikoranabuhanga, hari icyo byahinduye mu buryo bakureba ubu ngubu abantu? Sinzi, mbere niho abantu bose bajyaga bakunda kunyita umwana, ariko ubu ngubu umaze gukura ariko ntaho bihuriye rwose. No hambere inganzo y'ubusizi yahozeho, tujya tuganira n'abazi amateka bakatubwira amateka ya Nyiraruganzu Nyirarumaga, umugore w'umunyarwanda n'ubundi watangije inganzo y'ubusizi, washyizeho inganzo y'ubusizi mu rwego rwo kubika amateka y'igihugu, kubera ko muri icyo gihe cyabo hatariho uburyo bwo kwandika. Inganzo ipfa kuba ihari, ufite icyo uvuga, ufite icyo ubwira abantu, ufite icyo wigisha, by'umwihariko mu muco wacu w'abanyarwanda. Uyu munsi iyi nganzo y'ubusizi ishobora gutunga nyirayo? Ishobora gutunga uyikora cyane, harimo amahirwe menshi. Nahoze nkubwira gushyira ibihangano kuri izi mbuga zicuruza umuziki, aho ngaho hari ikiguzi ku muntu uje kumva ibihangano. Hari abakenera ko dushobora kubandikira ibisigo bijyanye n'iminsi mikuru yabo bizihiza. Umwanditsi cyangwa umusizi ni umuhanzi mugari. Hama hari inzitizi ugihura nazo nk'umukobwa muri uyu murimo cyangwa se muri ubu busizi bwawe? Inzitizi ntabwo zibura. Ibitaramo turacyasa n'abahejwe kubera n'ubundi bwa bushobozi, kukuba nta bashoramari dufite mu busizi. Mboneraho rwose no gusaba abantu bashora imari kugira ngo baze bashore imari mu busizi, tukabasha gusohora ibihangano. Iyi Mana yakuriboreye ntikurumbira mbanza bigwi. Claudine Murakatete ukora inganzo y'ubusizi bw'imivugo, ni naha rero dusoreje. Muramuke neza. Arakoze Ivete Kabatesi kuri kino kiganiro c'abagore. Ariko imbere yuko turangiza n'amakuru, dusubire twakira Latifa Mutesa dushikirize avugwa ijya nino. Mu Burundi twe twababwiye ko umuvugizi w'igisirikare hamaze gutangaza ko abantu 13 haribo bapfuye naho 57 bagakomereka mu nkongi y'umuriro ikomeye yibasiye ububiko bw'intwaro mu kigo cya gisirikare i Bujumbura mu ijoro ryo kwa kabiri. Uwo muriro wateje guturika kwamaze amasaha arenga 2. Umuvugizi w'igisirikare cy'u Burundi yabwiye BBC ko uwo muriro watewe n'ikibazo cy'amashanyarazi. No Perezida Ndayishimiye w'iki gihugu yavuze ko nyuma y'iyo mpanuka yibasiye ububiko bw'intwaro u Burundi bugifite ubushobozi bwo kwirengera. Muri Iran twe twababwiye ko agaciro k'imigabane ku masoko mpuzamahanga kazamutse nyuma y'uko Perezida Trump hatangaje ko intambara ya Iran ishobora kurangira hagati y'ibyumweru 2 na 3 biri imbere, haba habonetse amasezerano cyangwa atabonetse. Imigabane ku masoko akomeye nka Frankfurt, London na Paris yazamutseho hafi ibice 2%. Mbere yaho Seoul yazamutse ibice 8%, naho Tokyo izamukaho ibice 5%. Zahabu nayo yazamutse mu gaciro mu gihe ibiciro by'ibitaro byagabanutse. Trump yavuze ko Washington yamaze kugera ku ntego zayo z'intambara nubwo itashoboye kugenzura umuhora wa Hormuz. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Iran Abbas Al-Ghachi yongeye guhakana ko nta biganiro biri kuba hagati ya Iran ndetse na Amerika. Mwijoro ryakeye kandi twe twababwiye ko ibihugu byo mu kigobe cy'Abarabu byakomeje kuraswa no kugerageza kuburizamo drone kamikaze za Iran. Ibihugu byo mu kigobe kugeza ubu ntibirinjira mu ntambara mu buryo butaziguye, ahubwo bukomeza kwirwanaho. Ibyo bihugu byagiye byishimira ubufasha kuva ku nshuti zabyo harimo n'Ubwongereza biri gutanga ibikoresho byo kwirinda ibitero byo mu kirere ku bihugu nka Saudi Arabia, Kuwait ndetse na Bahrain. Naho muri Kenya twababwiye ko abacuruzi b'icyayi muri iki gihugu batangaje ko hafi toni 8,000 z'icyayi zafungiwe mu bubiko bwo ku cyambu cyo mujyi wa Mombasa bitewe n'ihagarara ry'inzira z'ubwikorezi bwo mu nyanja rifitanye isano n'intambara iri hagati ya Iran n'ibindi bihugu. Ishyirahamwe ry'abacuruzi b'icyayi muri Afurika y'Iburasirazuba ryavuze ko igihombo kuva mu ntambara z'ukwezi kuva mu ntangiriro z'ukwezi kwa gatatu cyageze hafi kuri miliyoni 8 z'amadolari buri cyumweru. Nta cyayi kiri koherezwa mu burasirazuba bwo hagati mu gihe ubusanzwe iki gihugu cyoherezaga 1/4 cy'icyayi cyayo muri ako karere. Inganda z'icyayi zari zisanzwe zura n'ibibazo birimo ingaruka z'intambara y'Uburusiya ndetse na Ukraine.
urakoze Latifa kuri no makuru usikirije uje kudushikiriza ni na hano rero turangije amakuru yacu kuri no gatatu igana rya mbere ukwezi kwa kane umwaka wa 2026 yarahagarana na Jidas Hundi Muhondo muhinga bw'ivyuma yari David Okelo kwizana ryabo bose rero Bernard Bankukira nkaba ndabashimiye mugire umugoroba mwiza.